Ha amon bungto, bisan may enhanced community quarantine, padayon la gihapon aton pagkolekta hit basura. So, kinahanglan man gud an aton mga libong malimpyo ngan waray hugaw, diri dugyot, diri nagkakalat iton mga basura. Salit an mga mulupyo, kon naka-schedule pag-agi iton basura para kumuha, kolektahon, nga tanan han basura han aton balay, iginbubutang ha sakob hin sako o basurahan o bisan ano nga burutangan ngan iginggawas hiton pag-agi hini nga truck nga nangongolekta. So, ini hira nga duha, amo ini hira it tagakolekta hit basura dinhi ha bungto hiton Dulag. Importante man gud nga diri magkalat it basura ha gawas. Kay ano? Kay bangin amo liwat ini pagtikangan hiton mga sakit, labi na yana. So, waray mintis ini hira, pero ini gud ini hira nakolekta. Hira hin-o man ini hira nga nanguha iton basura nga napakasipag. Saludo gud kita hini hira nga duha kay uho. Bisan pa may da threat ha aton panginabuhi, ha aton kinabuhi, nakolekta la gihapon hira, naghahatag la gihapon hira serbisyo. So, damo nga salamat ha Mayor, hi Mayor Melridge Chalite, diri gud makaligtaan pag-agi panguha hiton basura as scheduled ha bungto han Dulag. So, hain an Dulag? An Dulag, aada ito hiya lakip ha probinsya hit Leyte, Region 8. Usa kami nga mulupyo nga may-ada 45 nga barangay. So, ngangaranan ko la ini hira nga tagakolekta hit basura hit bungto hit Dulag. Ini yana nga duha, amo ini hi Luisito Abrenio ngan hi Clint Labadia, nga danay upod nira ito hi Mano Dukor. Diri ko nakilala kan ngaran ni Mano Dukor, basta Dukor ito it iya apelyido. Hi Luisito Abrenio ngan hi Clint Labadia. An usa liwat nga grupo nga nangolekta liwat han basura hi Tony Baldo, hi Romeo Amantildo, ngan hi Mano Alicando. Diri gihap ak nangakilala it iya ngaran, basta Alicando. Amo ini hira iton aton frontliners gihapon nga sige la paghatag hit serbisyo hit mga mulupyo hit bungto hit Dulag. So, you're a hero. Damo nga salamat, mga idol. Padayon la kita paghatag hit serbisyo hit aton igkasitawo. Damo nga salamat.